Makan sekarang tuh. Lah, ngapa lu kok? Ini gua kalah sama si Congok ini. Sama bocah gitu aja kalah lu. Lu siapa lu? Jangan sombong lu. Nih, lawan gurunya. Ayo. Mampus lu. Gua lu kentutin. Ampun.